Nyob zoo ib tsoom nkauj muam nraug nraug Hmoob sawv daws. Thaum nej niam nej txiv tseem ua neej nrog nej nyob es, nej hais tias nej niam nej txiv tsis zoo. Ib hnub twg nej niam nej txiv txoj sia tu li nrho ces ntshe yuav tseg nej ua ntsoj ua ntsuag mus puab luag rooj. Thaum nej tseem muaj nej niam nej txiv nrog nej nyob, nej tias nej txiv tsis xwb luag txiv, nej niam ces twb zoo tsis xwb luag niam. Ib hnub twg nej niam nej txiv txoj sia yaj li ntshis mus ua ib pawg av ces nej yuav nrog luag muaj niam muaj txiv, nej tos li ntsoov fab lwm tiam ne mog. Ib tsoom niam tsoom txiv, thaum nej me tub me ntxhais tseem ua neej nrog nej nyob, nej hais tias tub ntxhais nej txawj yug tau, tus twg hais tsis mloog, muab thawb li nkaus mus rau niam dab miv ntxoog. Tus twg nej hais tsis yuav, ces cia muab thawb li nkaus mus rau niam mab niag suav. Yog hais tias ib hnub twg nej me tub me ntxhais txoj sia tu li nrho, lub cev ntaj ntsug lwj tsuj tsus mus ua ib pawg av, nej tawm rooj taws tas niam kab miv noog, coj tas niam kab miv noog me tub mus nqos paj, ces ntshe nej yuav nco nco nej me tub me ntxhais tsis muaj hnub nej lub siab kaj. Nej tawm rooj plaws nej pom tas niam kab miv noog, coj niam kab miv noog me tub mus nqaum nruas, ntshe nej yuav nco nco nej me tub me ntxhais txog hnub tuag ne mog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws.